thin lines, hot sun and clear blue skies. The waves are crashing by. And when she passed me. Muy buenas noches, mis amigos, mis amigas. Bienvenidos una vez más a su programa Abre tu Mente. Yo soy Salvador Gutiérrez y es un honor estar con ustedes acompañándonos en este programa lleno de cultura, lleno de historias, y esa es una de las que les presentaremos a continuación. Una historia llena de terror, de suspenso, una historia muy tapatía que queremos compartir con todos ustedes. También tenemos una sección que se llama Difundiendo Oficios, que trata sobre todas las personas que se encuentran trabajando en la perla tapatía, que son esos pequeños trabajadores, esas amas de casa o esos negocios pequeños que están dándole vida a esta su ciudad. Así es que quédense con nosotros. Yo soy Salvador Gutiérrez y continuamos. ¿Qué tal, amigos? Estamos en Guadalajara. Hoy les hablaremos respecto a los aseadores de calzado, coloquialmente conocidos como boleros. Este oficio viene desde los años 30. Antes tenía más apogeo debido a que las personas y los jóvenes les gustaba traer bien lustrados sus zapatos para llamarle la atención de las damas. Hoy ya es más común que los jóvenes traigan tenis. Aún se usa el oficio de los aseadores de calzado, pero ya es menos recurrente. Vamos a entrevistar a unas personas que se dedican a este oficio y veamos qué es lo que nos cuentan. ¿Qué tal, amigo? Buenas tardes. Estamos aquí ahora con César Sánchez, ilustrador de calzado aquí del Centro Histórico de Guadalajara. ¿Cómo estás, César? Muy bien, señor reportero, me encuentro muy bien, gracias por la entrevista. No, gracias a ti por concedernosla. Claro. ¿Cuántos años tienes trabajando en este oficio? Ya tengo 16 años trabajando aquí en este oficio en el centro de la ciudad de Guadalajara. Es el primer cuadro y es una zona turística. La mayoría de la gente ocupa este servicio y aquí estamos brindándoselo porque los tapatíos somos muy genios. Claro que sí. Oye, ¿tuvieron alguna afectación por el cambio de los juzgados? Sí, fíjate que desde que cambiaron a la ciudad judicial, allá por las plazas Outlet, allá pasaron todos los que son los integrantes de la burocracia de los tres poderes y están trabajando allá, y sí nos afectó porque los licenciados llegaban aquí y no nos dábamos abasto, pero aún todavía estamos boleando a toda la gente del rumbo de San Juan de Dios y la gente que también es albañil, le estamos pintando la bota y le estamos dejando buenas decoraciones en cuanto a todos los implementos que le podemos agregar de productos, todos de las mejores peleterías, estamos trabajando para ellos porque queremos un México mejor. Oye, César, ¿y qué costo tiene aquí contigo el ilustrarse en calzado? Bueno, lleva una licencia de 221 pesos y esta licencia es anual y nos la está ofreciendo el señor Enrique Alfaro. Este costo que está por piso, que es el uso de suelo, que se contrata por la 5 de febrero en Los Ángeles, ahí nos están atendiendo muy bien y nos están dando aproximadamente un precio de 35 pesos por permitirnos 2 metros cuadrados para que nosotros podamos realizar aún todavía nuestras buenas ilustraciones, digo yo, porque la verdad sí somos profesionales en esto. Y en este caso, para todos los que quieran acceder a las licencias, pues ya saben dónde es, aquí en el Centro Histórico, con Alfaro, se puede. Oye, ¿tiene algún nombre especial tu banco o...? Sí, claro. Mire, regularmente a este tipo de sillas les llamamos trono, porque cuando la gente se sube a bolearse, se sienten como un rey. Les ponemos demasiada altura para que tengan buena vista y tenemos diferentes tipos de accesorios y los atendemos exactamente, precisamente como un rey. Aquí en estas sillas nos evitamos el difícil trato de agacharnos o de poner un pie sobre otro, sobre un cajón antiguo. En estas nuevas sillas podemos poner los dos pies al mismo tiempo y así son más felices porque no se están desconcentrando de sus actividades mientras leen un periódico o una muy buena revista. Oye, ¿tienes algún otro tipo de recurso? Veo que tienes Sí, claro. dulces, todo el rollo. Y Estamos nosotros vendiendo cintas para los calzados de todos colores. Ahorita se está utilizando mucho la fosforescente. En todos los tenis la gente trata de meterle colores naranjados, verdes o algunos fuchsia o colores azul, violeta. Bueno,
Tenemos las cintas de todos colores. Los diferentes compañeros podrán ustedes encontrar en ellos hasta cintas de cuadritos como tipo ajedrez y algunas otras cintas de diferentes texturas. Ofrecemos el servicio a veces porque los dulces y los chocolates, los cacahuates, mientras se están boleando, claro que les agrada comer algo. También algunos nos piden cigarrillos, tenemos de diferentes marcas extranjeras y del país. Les tratamos de proporcionar aquí nosotros, los mexicanos, un buen servicio al turismo, sinceramente. Oye César, ¿y tienes algún otro tipo de hobby o actividad aparte de esto, exterior a esto? Claro que sí, yo soy pintor artístico de cuadros tipo óleo sobre lienzo y allí me especifico también muy bien para relacionarme con el zapato, como en los lineamientos de la suela. Yo empecé practicando desde hace años haciendo ese trabajo, poniendo exposiciones y ese es uno de mis mejores hobbies. Los sábados por las tardes descanso y los domingos también y ese tiempo lo dedico para terminar algunas obras de arte de buen tipo y buena calidad. Oye, y aprovechando aquí el medio, ¿cómo te podemos localizar para tus pinturas, Facebook, algo? Claro que sí, mire, yo estoy en Facebook en César Leonel Sánchez Vega. Me encuentra con un sombrero en el perfil de Viva México. Soy muy mexicano y la verdad estoy trabajando mucho como ustedes mismos lo hacen, señores. Lo estamos haciendo por México y por el desarrollo de todos y vemos que en la zona centro estamos trabajando y estamos trabajando duro. Somos muy limpios y muy aseados. Como puede ver, tenemos el recogedor y la escoba y tenemos diario que retocar lo que se mancha de la pintura con spray. Ahorita le acabamos de meter un nuevo aditamento, un banco, porque las personas mayores se les dificultaba un poco la altura de la silla y les estamos proporcionando los mejores condicionamientos para que puedan disfrutar de una buena boleada. Bueno, César, pues ya sabe, gente, cualquiera que quiera lustrar sus zapatos, aquí Claro, está a un costado del teatro. Y afuera del muchísimas templo de gracias. San Agustín, somos aseadores de todo tipo de calzado, tenis, guarache o lo que sea. Le arreglamos botas, todo tipo de tela o piel. Aquí estamos, señor. Muchas gracias por Por la último, entrevista. ¿qué costo tiene? El costo es barato, señores, son 30 pesos con todos los productos. Tenemos aerosoles propelentes y todo tipo de cremas. Tenemos de todo, hasta de 10 pesos. Hemos hecho boleadas hasta de 5 pesos a los niños. Aquí estamos para servir y para pintarles los zapatos. ¿Estamos muy bien? Anímese, gente bonita. Claro, Muchísimas anímense, gracias, gente César. bonita. Muchas gracias por todos y Gracias, ojalá César. nos vean, por favor, en Cuba, cómo estamos trabajando aquí en México. Gracias. Bueno, amigos, espero que les haya gustado. Esto fue Difundiendo Oficios desde Guadalajara, Jalisco. En la cámara, Ramón Martínez y yo, su servidor, Eduardo Rodríguez. Muchas gracias. ¿Qué tal? Muy buenas noches. Bienvenidos a su sección Leyendas Urbanas. El día de hoy tendremos una historia escalofriante titulada Las 3 de la mañana. La leyenda cuenta que esta hora es la hora del diablo. Así que quédense para verla, les aseguro que más de alguno no podrá dormir. Mi nombre es Bianca Durán y bienvenidos.
Bueno, Hola, amor. ¿dónde estás? Ya es muy tarde. Lo siento, aún estoy en el trabajo. No, tienes que venir ya. Un hombre me venía siguiendo y cuando llegué pasaba algo raro en la casa. Tranquila, amor. A lo mejor es tu imaginación. Te amo. Está bien, pero no tardes. Bye. Bye. ¿Amor? Bueno, Lo siento, aún estoy en el trabajo. Te amo. Bye. Muchísimas gracias a todos nuestros amigos que nos acompañaron en este su programa Abre tu mente. Yo soy Salvador Gutiérrez. De verdad les agradecemos a todas las personas que hicieron posible este programa. Sin ustedes no seríamos nada. A todo el staff, a todos nuestros compañeros, a las personas que grabaron, que hicieron parte de todos los reportajes y de las historias. Así es de que esto es Abre tu mente y los esperamos la próxima. And when she passed me by and gave a wink and smile, and I was on cloud nine, Lord, the way you move your hips and lick your